hani bagwi samung khlainai, borom gwnang chini takhuk sir, Kamini Debbarmani langma chongmani din. Hwnkhe bini pal song nugwi tongkha hwnkhe, bono sininai tini 20 tarik June 2026, Podumura Monchoron Parani mang kwthwi khe oro kwlaijak. Bo agi koi bosor khaikha na hani bagwi samung? Khaikha bo 20 bosor wng khaikha. Bo tangwi thwi? Bini tamung? Rog wngo, sugar wngwi nai thwi. Puila tamung sala do? Puila tamung nai bo to sugar no wngo. A sugar wngmani twi nai chwng doctor rogo laisima laisima ang tabuk to chwng hamri maliya hwnkha khe rang bo aswk kheno khoros wngkha hwnkha khe rang bo kwrwi kha. Tabuk hwnkhe thwikha. Bini pal songno norok khobor da rwbaikha agi bini dol rok? Saka. Sab sab phaina nai? Sab sab jan phaikha ang to aswk khel narwk maliya tabuk ang to kwthwi singwi tongo hwnkha khe ba. Amoni bagwi ang naimaya. Bo thwimani khe bo din thwi, tini phungo da thwi, namiya da thwikha? Miya sarigo 5ta, 5:30 rogo thwi. Boro tamung sugar phano bo biyang side o kunu bahan rok de sok? Bahan soka bini yakung kainwi no kwsa rok wngkha. Oboni pore bohok rogo liver rok nosto wngkha, kidney nosto wngkha, aboni pore no tabuk khe bo sori hamya belai no wngkha hwnkha khe thwikha ta. Bo agi hani samung tangna hinwi ongkhor thang phuru, aphuru, bwsa ta tong? Chikon chikon. Chwrai rok tin jona tongo. Bo aphuru chwrai chikon chikon bo to samiya. Nogo no ta borok khop chwng kha. Tangwi ongkhorwi thang bo aphuru? Dol bai tongnai ba, dol bai samung tangnai ba, bo ba agini simi haikhe tongnai ba, bo dol hamjakgo hwnkha khe haikhe thangkha ta. Aboni pore norok saichung naising tongkha? Chwng bono naising tongkha, bo aboni pore phaiphikha ta. Koi bosor pore waising direct phaikha? Bo emne 15 bosor rok pore phaikha. Kunu da sai kwlang nono? Kunu to saya, tam sanai bo. Thana pore se? Thana pore saya, chwng dol bai haino ma tongnai, chwng to obo khe dol bai tongnai ba, chwng dol bai kakmaya hai rok hinwi sakha ta. Mane ongkhorna phuru ang, ongkhorna phuru bo kunu mungsa swk ang phaiphinai, ang naising tong di, ang samung khaigena ama hai rok da sai kwlang? Samung khainani to bo samung hwnwi saya, bini dol bai bo ma tongnai hai rok hinwi sai kwlang ta. Swngya oi thang kha, swngya oi de thang? Swngo, tam swngya wngnani. Oh, sawi yakwi thang na? Sawi yakwi thang. Aboni pore hwnkhe phirok phuru hwnkhe bai khe phaikha? Phirok phuru bo bai khe phai, bini satini bono phaikha. Bo dol logo thangwi nai police rokni case kwlai cylinder rok rima phaikha ta. Aphuru sini da man? Phaiphuru nogo? Sini man. Nogo bai khe hapai khe kisa sai khna muitu khailai sini ta. Kaham kwrwng kheno hapai khe agini hai kheno hapai ta nogo tongma hai kheno. Ekdom kaham khe sini man na aphuru bo? Man. 20 bosor pore, 15 bosor pore. Hwnkhe tabuk do o thangna swkang hamya chaya wngna sai, o thwina sai swkang ta, langma chongna sai swkang bo tam rok sai khwlang kisa, bini dol rok bo pal rok nuk bai si thung, desh duniya ni borok bo sai man bai si thung. Kunu kok kwchar kwlangmani nono ba borok ni bagwi? Borok ni bagwi to bo kok kwchar ya, bo phaikha hwnkhe to agi to bini dol rok bo phainai thang paijak no. Tini rogo phara phaikha saimaya ta. Nono khe tamo hwnwi kok kwchar kwlang? Bo do niji sai saichung haino thwinai hinwi sai mankha hai da? Tamo hwnwi kwchar kwlang? Ang to thwisinai, nwng chwrai rok thwitwng tong sidi sakha ta. Nong bumung khe? Ang da Nisha Debbarma. Bini para asol boro? Bini para, para oro no, Moncharan para. Nini khe? Ani Gabordiba. Bwsa hwnkha hwnkhe bwsani bumung kisa sai bai sidi. Okora hwnkhe Mongoldeep, kwchar hwnkhe Sorot Kumar, bwrwi hwnkhe Sibani. Khe belai no hambai, hwnkhe chwng bini pal song bai jodi no oro phai sokpaijak sini tongkha hwnkhe chwng borok bai bo kok salaino, hwnkhe bini mang kwthwi je jaga sogo a jora norok no phunukgano. Hwnkhe khajang tate buksong bini bagwi norok ni bwkhani kok tam swngna muchung sidi. Samung kaham bo onek khlaimani pore ulo khe bo tai yang yang kunu mane lama nukliya wngkha khe bo mane bo direct surrender khaikha, jemon chini Boro surrender khai phai bo? Bo khlaimani hwnkhe yang chini school mura bo khaikha, Thokramura school o khlaikha. Hwnkhe o jaga bo khlainai surrender khainai bo tabuk mane nokni bagwi bo nokni nok nukhung chalokna bagwi bo nokni krisi rok khlai omo hai koto kisu khlai tongkha ta. Mane emon situation wngkha jemon chini Tiprasa rok mane kunu basina lama kwrwikha, obo hai nugwi nai mane omo hai khe bo nongkhorwi thangmani ta. Oboni bagwi bo thangmani, ei pore bo onek bosor khlaikha, 15-20 bosor khlaimani pore, ei pore bo taisa phirogwi nai, bo taisa bihik bwsa bai kaham khe tabuk nok nukhung khlainai, nogo tongsinai hinwi nai, bo surrender rwui nai, tabuk nogo achugwi tongmani ta. Bini nok hwnkhe bomo? Bo bohot kosto khlainai, bo krisi rok khlai tongo. Nok rogo bini tok takhum, bini pun, omo hai rok, bo kheto rok, jemon je bini pukur rok bo khlainai, a rok chas khlainai, bo kwbangma ajiui nai bo nok chikon sasa kisa tangwi najakha. Tabuk obono bini bwsa tongo, khoroktham bwrwi masa kusu tongo, tai chwla mangnwi tongo. Kaibaikha? Ihi, masa phano kaiya kho. Sikla mankho na? Sikla. Ei, dakto. Ei, dakto. Nini satin piyano kalayo. Tini bagwi chwng sinai jotono hambai.